Nou bilten spor bonswar, nou demar avek rezilta volleyball ki'n zwe ozordi Palais des Sports, kot i konsern bann zonm dezyenm divizyon, Anse Royale Boys i bat Airwaves 3 set lo 0, 25-23, 25-17 e 25-23. Lot match ki'n zwe i match fanm dezyenm divizyon, Anse aux Pins i fer viktwar 3 lo 1 lo Espoir A. Set score, 25-22, 22-25, 25-18 e 25-21. Nou vwar foutbol aprezan, i annan en nouvo sapit dan foutbol Sesel, e sa pe al konmanse tre byento. 24 zenn Seselwa aze ant 11 a 13 an pou kit pei pli tar la aswar pour Lafrans, kot zot pou anbark lo en labours 4 an ki en konbinezon toulede lantrennman foutbol elit ek letid akademik. Sa i en loportinite istorik, non selman pour sa bann zwer, me pour lavenir foutbol isi Sesel. Leksitasyon, lafyerte ek lemosyon ti ranpli auditorium Maison de Football yer avek sa 24 zenn foutboler prometan ki pe met pare pour en leksperyans 4 an ki posibleman pou sanz zot lavi. Sa linisyativ IFS, Lenstiti Foutbol Sesel, an kolaborasyon avek lorganizasyon ki gouvern foutbol mondyal, FIFA, e i pou permet sa bann zenn pou swiv lantrennman foutbol profesyonnel, anmenmtan kontinyen zot letid akademik. Dan en seremoni yer apremidi pou konfirm zot depar, dan prezans anbasader Lafrans pour Sesel, Madanm Anne Talino, ensi byen ki bann paran, Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Sechi, ti profit sa lokazyon pour donn bann mo lankourazman e remersi bann sponsors ki'n ede dan sa proze. Dear children, you are the heart of this project. You are our pride, our hope. The success of this project depends on you. It is not going to be easy, but you need to persevere and give your everything to succeed. A special thank you also goes to the football clubs who have embraced the project. Clubs form the foundation of football development. Without the support of clubs, no national team or high-level project can exist. Representative of the French Embassy in Seychelles, the director of French School in Seychelles, as well as some of our partners and sponsors who have understood that investing in a child today is in investing in the future of our nation. Lo son kote, Anbasader Talino in dir ki sa i laprev sa korperasyon ki egziste ant Sesel ek Lafrans e ki dan 4 an sa pou aport son fri. Alors, je suis particulièrement, évidemment, heureuse et touchée que cela se passe dans mon pays, dans la France, qui est une grande nation sportive. L'organisation des Jeux Olympiques, il y a maintenant un an et demi, l'a montré. Et je voudrais vraiment très sincèrement, vous l'avez fait, Monsieur le Président, mais remercier les partenaires de cette aventure parce que le fait que nous soyons là aujourd'hui, c'est vraiment l'aboutissement d'un long chemin et auquel beaucoup de personnes ont contribué à des titres différents. Sa bann zenn foutboler, zot sorti dan senk klib, sa i Saint Louis Rovers, Côte d'Or Rangers ek La Passe. Zot pou ganny akonpannyen par lantrener Jim Louis, Michel Renaud e konseye teknik Federasyon Foutbol Sesel, Osama, ensi byen ki Dokter Carole Nalletamby, ki anbasadris sa proze, ki pou donn zot sa gidans, mentorship ek sipor teknik diran sa parkour. Zot prezans pou asire ki sa bann zwer i reste konsantre e konekte avek zot bi. Deplasman sa bann zenn in ganny finanse par zot paran, ki'n pey zot tiket avyon, me bann lezot depans tel ki akomodasyon, liniform, transportasyon ek letid pe ganny kouver par FIFA. Akote foutbol, sa 24 zenn pou osi swiv bann kour akademik kot Lycée de Valabre, Marseille. Loportinite i la pour zot zwenn bann lekip, vi ki pou annan reprezantan bann klib ki pou regard zot performans laba Lafrans. Ti mon zwaye, me selman pe ale pe kit fanmir. Mon pe sagren pour tousel laba. Selman Marseille mon mye. En pe ki ou bi letan ou pe al pour sa scholarship pour 4 an? Mon kapab ganny konmsi en trial avek en team profesyonnel. Ok, avek petet papa en pe, ki kalite sipor ou'n kapab donn Noah pour kapab akonpli sa rev ozordi? Wi, i pa'n fasil. Training tou kat fwa par semenn, toulezour bezwen la ek li, dan weekend vin konpetisyon. So, en ta sakrifis nou bezwen fer pour kapab siport li pour ozordi ariv kot i anvi arive. Nou'n abitye avek li tou ek foutbol, foutbol. Prezan, vi ki i pa pou la prezan, i en pe difisil at first, nou pou mank li. But nou bezwen get sa bigger picture konmsi ki pe vini pour lefitir. Mwan, mon santi mwan fyer konman en paran akoz depi laz 5 an, mwan avek mon zanfan pe al training, asiz esper li fini training, ziska ler in gran, ler in ariv laz 6 an, mon konmans fer li pran pirat pour al li menm. Ozordi zour, mon war li koumsa, mon fyer konman en paran, mon piti pe al pli devan. E mon, pour mon fanmir antye, nou dir zot mersi ek bann coach ki'n donn nou tou sa lankourazman, tou sa sipor pour nou kapab ariv kot nou ete ozordi. Epi, i pe al sa scholarship pour 4 an, ki ou aim pour li apre sa 4 an, letan i fini sa scholarship? Bon, parey tou paran, zot aim ki zot zanfan i al pli devan, ki i ganny swazir dan en tim profesyonnel, ki zanfan i profesyonnel, ki i kapab fer nou pei Sesel fyer. Mwan, mon en paran ki kontinyen pouse, kontinyen donn li advice pour nou fer nou non ganny kriye en kou. Toultan nou non pa kapab deryer, nou non i ganny kriye en kou. Andrew, petet en pe ou, ki ou santiman apre ki ou'n ganny swazir pour sa scholarship? Mon anvi al pli lwen, konmsi al devan, mon ganny swazir national team. Pour zot ganny swazir, sa bann zwer in fer bann tes, zot pou kit pei tanto, e de ki zot ariv Lafrans, zot pou fer tes medikal e zot ekspekte konmans laklas Lendi. E wi, la ki sa 24 zenn zwer pe pran sa pa enportan, akoz isi lavenir foutbol Sesel pe ganny konstri ozordi. E apre sa seremoni, nou zournalis Joshua Anderson ti koz avek Chairman Federasyon Foutbol Sesel, Elvis Chetty, pour konn plis lo sa progranm IFS. Sa progranm i en progranm ki ti konmanse en an pase. Mon ti demann departman teknik ki fason nou kapab kalifye pour bann o nivo, bann o nivo konpetisyon. Parey Lakoup Mondyal, bann zenn, ouswa menm Lafrik, bann African Cup of Nations. E zot ti retournen, zot ti dir nou, gete, sel fason, fodre sa bann marmay pe kontinyelman zwe en landrwa kot i annan high level competition. E sel fason ki nou'n mazinen pour fer sa, i kree en lekol li menm, kot sa bann garson, zot pa zis al dan lakademi foutbol, me zot al fer zot letid osi. So, si i annan bann ki vin profesyonnel demen, zot vin profesyonnel, ouswa zot pou annan zot letid pour zot fall back on e pour zot go further in their studies. Dernyen fwa ki nou ti anvoy bann zenn, ti an Zen, e ler zot ti ale an Zen, scouting ti ganny fer, e nou ti apresye sa landrwa, e an menm la ki ti sa letan kot nou ti kontakte sa bann dimoun, pour nou ganny sa bann lenfrastriktir, pour nou ganny sa bann laplenn, pour nou ganny bis, etsetera, etsetera. Pour sa premye 6 mwan, ler mon dir zot sa premye 6 mwan, nou pe koz ziska ler lekol i fermen, zot pou zwe bann match amikal. Me ler lekol i rekonmanse an Out, an Septanm, nou pou fini fer le neseser pour zot dan en sanpyona. Kot zot pou dan en lig, kot zot pe zwe toulezour, well, pa toulezour, tou le semenn, avek bann lezot lekip la menm la obor. So, as such, ki pou arive, zot, tou le weekend, zot pou zwe high level competition. Parey sa premye pilot i 24 zenn, eski dan lefitir zot pe mazin plis zenn lo sa progranm? Yes, sertennman. E mon le fer sorti osi konmkwa sa i en premye, sa proze i en premye proze dan listwar FIFA, dan sa kalite proze. E an plis ki sa, mon le fer sorti osi ki Technical Director FIFA i byen kontan sa progranm e in donn nou full endorsement e in dir mwan personnelman ki li i pare pour desann pour al vizite e donn son bann pwennvi ki li annan. E technical director FIFA i Arsène Wenger. E nou swet sa 24 zenn foutboler Seselwa tou de bon dan zot parkour. Nou reste avek foutbol menm, i annan de match League One ki'n zwe ozordi. Moucha ti pe zwe kont Baie Lazare, i bat Baie Lazare 1 gol lo 0. Apre Au Cap li, i fer viktwar 5 gol lo 0 lo Rangers. E dan Championship, lekip Rovers i mont premye lo klasman lig, apre fer viktwar 5 gol lo 1 kont Beau Vallon. Ek sa rezilta, lekip Rovers i lo 31 pwen apre 12 match, 1 pwen devan La Passe ki dezyenm ek en match an mwens. E Beau Vallon zot, zot war zot dan nevyenm pozisyon, savedir avan dernyen lo 7 pwen apre 12 match. Selman 7 minit dan sa rankont, Rovers i ganny zot premye sans konkret, apre ki zwer Beau Vallon i fer fot lo Kami dan kare penalti. Moussa li, i pa manke sa bann sans koumsa. E selman 2 minit apre pran lavans, fot kipa Beau Vallon, e sa si ti'n fini dan file, ti pou bezwen ganny met lo replay de trwa fwa. Dan 15yenm minit match, zwer Malgas Jean, i pas dan defans konmsi i pe pas dan konn, me i pa'n kapab fini sa ki'n konmanse. Bann sans konkret ti en pe rar dan sa rankont, apard ki sa gol lo boner. Me dan 42yenm minit, Sam Hallock, ki oparavan ti avek lekip Saint Michel, i met Rovers de gol devan avek en lesey first time, e sa ti osi son premye gol pour son nouvo lekip. 2-0 premye lanmwatye, 2 minit dan dezyenm lanmwatye, Cristiano Louis santre, Moussa i met son dezyenm gol, Rovers 3, Beau Vallon 0. Me lekip Beau Vallon i soulaz zot lekor ek en gol penalti apre fot lo zwer Malgas Jean. E sa menm zwer li i fer sir ki i skor pour met match 3 lo 1. Apard ki sa penalti, Beau Vallon pa ti vreman, vreman fatig latet kipa Rovers, Jérôme Dingwell, dan gol ki mannyer, parski la bann boul ti vin ase fasil pour li. 7 minit apre gol Beau Vallon, Stefanio Jean, ki ti donn premye penalti Rovers, i fer en lot fot ankor dan sa match, ler i bat son prop kipa ek en own goal. 4 lo 1 pa ti ase pour Moussa parski i ti lo en misyon. Son misyon se pour rod en hat-trick, e son misyon ti vin en sikse dan 64yenm minit, la ek en dominasyon total, Rovers i sorti venker 5 gol lo 1. Si ou pran premye half, i ti mal, ti mal, ti dezorganize, be second half, ler nou'n antre, nou pli organize, nou'n kapab skor plis. Nou a kontinyen train, prepare pour nou tackle nou next game. Nou'n perdi, nou performans pa ti vreman alaoter, be selman nou pou ale, nou pou al lo drawing board and come back and it will be better. Annou aprezan vwar en pti pe bann match ki pou annan demen dan Absa Premier League. Real Maldives pou rankontre Bel Air. Sa match pou zwe lo Stad Linite, i pou konmans 6h30. Pou osi annan en match League One ant Mont Fleuri e Mont Buxton. Parey sa lot match, refri pou konmans soufle apartir 6h30, me sa en rankont pou lo Stad Popiler. Sete nou bilten pour tanto, ti en plezir pour avek ou. Orevwar.